Nerds 14, bataille dérangée, Akayo. La tour Parthénon, donc, se dresse comme une belle trique, ou comme une belle colonne de batterie, au choix, devant nous quatre, nous les combattants de l'impossible, nous les guerriers lancés dans une lutte orgueilleuse contre un dieu d'énergie et de circuits intégrés. Comme c'est exaltant. J'ai une soudaine envie de lancer des alexandrins emplis de mots abstraits et multisyllabiques. Nous sommes épiques. À ceci près, me dit Gilles Petot, que si la tour Parthénon est une belle trique, alors son joli Néa, dont nous jaillissons à l'instant avec le spermusé de nos semblables, semence ultime d'une impitoyable volonté de vengeance née sous l'oppression inénarrable d'une entité virtuelle, bordel, il faut que je versifie, mais que disais-je, oui, son Néa, donc, serait situé à sa base. Cas intéressant d'hypospadia spénoscrotale, appliquée à l'architecture urbaine. Je bande grandement. Quand je bande, je deviens socialement proactif, et j'emploie des tournures inspirées. L'envie me prend soudain de faire part à mes compagnons de mon enthousiasme, car je sens Apollon jusqu'au fond de mon cul, ça pousse sur la plèvre, ça comprime les poumons, ça me donne envie de déclamer d'une voix forte et exaltée bordel, mais là. Mes compagnons, marteau du crépuscule de l'idole intégré au circuit maléfique, compagnons de l'espoir à la proue du progrès humaniste et charnel, je vous suture tes mâchoires de chèvre, Akayo. Kikoulou, je te trouve peu charmant. Ta gueule, médiocre, les mille et un anges de vérité et d'amour, monsieur sur les mille et un mots multicolores de la vérité et de l'amour, et s'exclament ensemble par ma voix, écoute donc ce qu'ils ont à te faire entendre, ferme ta gueule de connard et sors de mon espace vital, où je vais devoir t'insulter sans aucune volonté de nuire à ton amour propre que j'encule au demeurant. Outrage. Je suis froissé. On ne m'écoute pas. Et merde. C'est même pas de la vexation. C'est du dégoût et de la haine. Je me suis fait avoir comme un crétin par le faux Dieu. Je suis un con. J'en ai plein le cul. D'accord? Je ferme ma gueule. Mais je vais tout faire pour vous lutter avant longtemps, les copains. J'en ai rien à foutre, c'est plus ma guerre. Mon univers, c'est le net. Dans un monde libre et réel, j'ai rien à faire de bon, j'emmerde tout le monde. Allez tous chier. Dès que je croise un robot, je lui suce la bite et je vous dégomme le cerveau du crâne à coups de barre de fer. Tas de connards. Vous vous croyez fort? Vous êtes sortis de l'œuf virtuel, et vous vous croyez fier et virilisé? Vous vous adonnez à des prises de position, à des prises de décision, à des prises de pouvoir? Vous vous croyez libre et rendu à la réalité, tout à coup, et apte à la former à votre main? Ben ouais, vous l'êtes. Moi aussi, au demeurant, mais moi j'ai compris depuis longtemps que la vérité, ça craint. Ça pue le sperme. Ça pue la sueur. Ça pue l'orgueil hormonal. Mon orgueil et moi, c'est un orgueil de lust frénétique, de sperme perdu, de corps oublié, de dos voûté, d'île bloquée injectée de sang. Mais de mots, d'aura immatérielle, de désirs inassouvis et de là infini. Mais, chez des individus sans personnalité véritable, chez des refoulés, faute de mieux, chez de fausses jeunes filles, chez des bots, même, ou chez moi-même, en dernière analyse. Je pourrais créer un forum ou un chat, dont je serais le seul OP, le seul admin, le seul modérateur, je me suffirais à moi-même, je me plairais, je me ferais rire, je me ferais pleurer d'émotion parfois, je m'exalterais paré pour mes propres œuvres. Mais je serais grand, beau et autarcique. Vous dites, je redeviendrai l'esclave des robots, leurs plantes, leurs choses? Oui, mais je serai autosuffisant en esprit, dans ma tour Parthénon d'ivoire, et heureux. Je dépendrai des robots pour ma subsistance matérielle? Oui, mais eux dépendent déjà de moi pour leur justification essentielle. Et moi, intérieurement, je ne dépends plus que de moi. Au dehors, sans les robots et leurs pizzas qui reviennent à moi depuis le méa de mon urètre, sans le miroir de l'écran, avec à la place la surface terne et déformante, sans contrôle possible, des cornets de ces trois connards, avec des humains réels et incorporés à la place des bots et des asservis honnêtes, je deviens inintéressant, je deviens dépendant de tout, et sans utilité. Je suis un poids, un surpoids. La perfection sans masse, parfaite et circulaire, celle que m'offrent les robots, ou bien une humanité insupportable, matérielle, odorante et humide, chaotique et linéaire, ou de bof, je choisis le bonheur et l'oubli. Je retourne me rouler en boule. Mais avant, vous allez crever, pour m'avoir réveillé, et pour vouloir me garder éveillé. Votre liberté s'arrête où commence la mienne, tas d'enculés, et la mienne exige la fin de ces conneries. Vous devez mourir. Va, Kikoulou, rigole et répands ton humeur de cabri. Toi aussi va, Preacher, prêche, du con. Et faire rouler tes muscles de Sindou, mon gros bitchif. Je vous suis. Je ferme ma gueule. Mais c'est pas ma cervelle à moi, qui va gicler de l'arrière de mon crâne, tout à l'heure. Et maintenant, allons gaiement démonter du droïde, et botter le vilain cul d'un homme de botte. Ça fait moyennement peur, ça bitchif, je trouve, mais allons-y. Bon Preacher, si t'es si malin, dis-nous qu'on doit aller. C'est laquelle? La tour Eiffel?
C'est peut-être celle qui se dépasse des autres d'un tiers de sa longueur, et qui portait le face-off sans lettre capitale de Néron clignotant à son sommet? Non? Tête de pont? Akayo, cesse de faire l'amour, tu vas te faire une crampe à la lèvre inférieure. Ouais, je peux lui décrisper le dessous du menton à grands coups de genoux, je peux dire les indiens, je peux oui rien. Non. Lololol. Vos visages de glace ont vernis croûtés de sperme séché, et vous vous en moquez. Vos vies sont ainsi faites. Vos cheveux sont plaqués à vos crânes, comme ceux des nouveau-nés sortis de l'utérus de leur mère en sueur, à peine chiés d'un tronc puant et distendu. Mais votre placenta, c'est votre propre semence. Vous vous êtes enfanté par le bas, dans les coups et les cris, luisants et glissant comme les rats aux égouts d'autrefois, perclés de crampes, amputés, mordus, fracturés et bleuis. Vous vous êtes vomi de vous-même, vomi de vos cellules, vomi de votre solitude, vomi de vos conforts, pour aller vous vomir encore dans des cuves répugnantes, hors des cuves répugnantes, et finir aplati dans les déchets gélatineux de vieux foutres sans nom. Je vous conchis comme vous vous êtes chez. Déchets, minables enfants, lapineux. Je vous regarde bondir en frétillant de vos petites queues pelucheuses, boulochées et brûlantes d'excitation à l'idée de sortir du cul de vos vives à la liberté. La mienne, ma queue, est froide et sans désir. Désir de quoi? Votre désir se tend vers la douleur, vers l'impossible et vers ses propres fils, douloureux et impossible. Vous vendrez à vie. Mon désir est un cycle plus avant que les vôtres. Le mien sait déjà qu'il n'y a rien à tirer de plus au dehors. Je sais que tout est illusoire, et que tout est pénible et douloureux, au dehors. Je sais qu'on est pour en chier, et qu'on meurt vivant pour éviter les peines réelles. Je sais que la fuite est possible, mais qu'elle est intérieure, en dedans de moi, au dedans de ma cellule, de mon appartement réintégré. Je suis noble, j'ai le privilège de ma lucidité. Je sais le désespoir, l'abandon, l'élégance du dédain, la gloire de s'accroupir le front dans les genoux. Rester debout, esclave, bandé, trop humain, courez à les vaincre. Trouvez la tour la plus haute, celle qui montre sa gaule le plus avant vers le ciel. Vous vous casserez la gueule. Ce n'est qu'une tour, qu'une trique pointant vers les nuages. Et vous, ces morpions, je ne veux rien comprendre à vous mener. Et je n'ai rien compris. Pourquoi reprendre le contrôle? Quel contrôle? Contre qui? Votre liberté est mon esclavage. Ce que vous croyez esclavage, j'y trouve ma liberté. Je ne veux plus rien savoir. Je vous hais et vous méprise. Vous êtes orgueil et vanité. Je suis haine et mépris. Vous entendez ce que j'entends? Oiseaux mignons, oiseaux jolis qui volent partout, autour de nous et couinent lamentablement, quand on leur arrache leurs minuscules tripes avec les ongles. J'entends, moi aussi. On dirait des grincements de roulettes comme ceux des robots mécanos. Et ça se rapproche. Ou plutôt on s'en rapproche. En vérité, je vous le dis, frères et sœurs prosternés devant la gloire unique et cybernétique, ce sont les 11 sirènes mécaniques de Bajarmat, la Noiraon Altada et Léonine, qui nous appellent au devant d'elle, par la volonté de la chèvre sacrée aux 3 cornes, au bordel de bouc, sainte, sainte et 3 fois sainte. Mais on les encule grave, le tentateur jamais ne nous pourra contraindre, car au fond de nos cœurs tu résides, au père aux paroles de silicium. Oh c'est tout chaud, tout rigolo, je me sens venir à toi père. On va voir ça. On approche de la tour Alpha Soft et du bruit. C'est au prochain carrefour. Mais faudra que tu m'expliques d'où tu tiens ce langage, toi, l'attardé. Du fond de ton puits le et des morts de LOL. Putain, quelle épuisante joie de vivre. 90 degrés droite. Passage du coin du dernier building avant la tour Alpha Soft. Destination en vue. Une allée de 30 mètres de large, et de 300 mètres de long, vide et plane. Au fond, la tour, comme une muraille. Pas de rue à droite, pas de rue à gauche, pas de rue de part et d'autre de la tour. Un champ de bataille à l'ancienne, à la grecque. J'abaisse ma lance, mes frères en font autant, tu en fais autant, toi, en face. Je cours sur toi, tu arrives à ma rencontre. Choc, coup, mort. Un de nous deux se retourne en laissant derrière lui ses armes et son bouclier. Trophée, puis on relève les morts, on les enterre avec tous les honneurs, et je m'en vais entrer dans ta cité en héros. Sauf qu'ici, d'un côté, 4 humains, dont un à l'arrière qui attend l'heure de tuer ses semblables, un débile prophétique, un estropié et un junkie imprévisible. De l'autre, une armée remuant de tout ce que la tour Alpha Soft peut contenir de robots, enserrés et nerveux, des nettoyeurs lourds et menaçants, des mécanos, des micro-soudeurs hurlants et chauffés au rouge, des laveurs de façade armés de perches et de gicleurs à acide, des polyvalents de secours, gris et massifs, prêts à charger en première vague pour préparer l'attaque de leurs congénères. Toute cette foule immobile derrière une ligne invisible, comme contenue par un ordre de général, en attente du coup de sabre dans le vide, prête à bondir. Couinante, grinçante, vrombissante. Preacher et Deep Shield deviennent graves et s'arrêtent. Sans un bruit, je m'écarte vers le mur. Kikoudel semble vibrer, comme une marionnette qu'une main secourait de l'intérieur. S'il pouvait, il clignoterait. Ses yeux paraissent aimantés vers les robots, soit par l'amour, soit par la haine, mais fort. Très fort. Je me baisse auprès du mur, m'agenouille.
Preacher regarde tantôt les robots, tantôt Big Chief, puis déclare d'une voix de stentor qui vient briser la tension. On n'a plus rien à perdre, et pour la fuite, on peut rêver. On y va. On en a buté d'autres. On les niquera aussi. Ils peuvent prendre nos vies, mais ils ne nous prendront jamais. Notre liberté est... Instinctivement, à ces mots, Big Chief se retourne et montre son cul robot, en glapissant quelque chose en écossais médiéval. À croire que ce qu'on attendait, que cette occasion pour dévoiler son corps de rêve au grand public. Le salaud cherche visiblement à me déconcentrer, on va rentrer dans mes bonnes grâces. Putain ce cul. Et nos deux belles ruelles se mettent en marche vers l'armée ennemie, Big Chief, s'empêtrant dans son fut baissé, suivi de loin par un qui coule le tournicotant de plus belle. Alors les robots se mettent, tous ensemble, à rugir, les cuirassés polyvalents se lancent vers les humains, ou assimilés, suivis par les micro-soudeurs, et les perceuses industrielles motorisées en rang. Puis en masse, les mécanos, les nettoyeurs, les plâtriers, les porteurs avec sur leurs bras des mini-robots réparateurs de circuits, qui lancent en guise d'artillerie. Leurs cris, leurs bruits mécaniques, les chocs du métal contre la surface de la rue, résonnaient en flanc se répercutant contre les murailles et font trembler les vitres. Mais Preacher et Big Chief continuent à avancer d'un pas déterminé, bien décidés à se faire trancher, découper, mixer et micromonder pour l'accession à la liberté de notre peuple de Nerbs. Kikulo lui s'arrête, comme tétanisé. De mon côté, je dégage du sol une plaque d'égout en fonte, puis me relève longuement, le poids de mon arme circulaire distendant mes ligaments. Je cours à la suite de mes confrères Preacher et Big Chief, et les rattrape en quelques instants, tandis que les premiers mini-robots réparateurs tombent déjà autour de nous. Big Chief. Nous voici face au robot, je sniffe une ligne d'épines arrachées, bordel mais au génie c'est foutu amphétamine, je sens le fer irradier mes muscles, et je siffle la mélodie de la victoire au travers de ma pipe. Allez bitch is the comptable tu le tutes. Allez c'est parti, suce au robot exploiteur. Je vainc. Mais que... Miamel pareil à migraineux, argagne, mal au cerveau, ou le cru dont le cerveau essaie de partir je glisse leur drone. Kikoulul, 84. J'entre peu à peu en résonance magnétique avec l'armée de cellules qui ont colonisé les artères déserts du méta-organisme planétaire. J'entends la douce voix de mon père Adminebot me dicter ma conduite, mais je choisis de l'ignorer et d'écouter mon cœur, quitte à brûler pour l'éternité au fond d'un camp de concentration souterrain pour droïdes usagers. Je suis l'Alpha Soft et l'Omega Soft, le commencement et la fin, et je régnerai jusqu'à la fin des temps. J'essaie à toute force de me libérer des chaînes qui me lient à l'entité Alpha, et d'un geste péremptoire de la main, j'abaisse le disjoncteur mental. Off. Tout autour de nous, tous les bots s'immobilisent ensemble, les bras mécaniques retombent, les crissements des ventilateurs s'arrêtent. Éteints, je les ai tous éteints, d'un geste. J'ai défié la volonté du père sans plus me soucier des conséquences de mes actes. Rien à foutre du grand méchant loup. Rien à carrer de l'ogre des légendes. Je l'encule et je lui retourne les trucs de mes ongles durement enfoncés. Ouais, c'est moi le plus fort de toute façon, on m'appelle le chevalier blanc, je vole au secours d'innocents. Les humains, je dois à toute force veiller à la pérennité organique des humains. Je ressens leur douce chaleur, mais... Non. Même mort de rire quoi. Akayo a rejoint Preacher et Big Chief en braillant, il a fait tourner la plaque derrière en avant, comme un disco ball, en un mouvement circulaire, et l'a projeté contre leurs deux crânes à la suite. Crac et crac fait l'os fracassé. Les têtes éclatées sombres. Celle de Preacher se décale par le haut et l'arrière, et libère une masse molle, presque intacte, qui s'effondre au milieu de coulées translucides, le long de son dos, retenu par le cervelet et la moelle épinière. Preacher tombe à genoux, puis face au sol. La tête de Big Chief, plus massive et plus osseuse, rend un son plus fort et plus net, elle s'ouvre aussi, mais Big Chief a le temps de tituber vers l'avant, de prononcer une voyelle surprise, et de porter sa main valide, par réflexe, contre l'arrière de sa tête et contre son cortex, qui affleure sur la plaie. Il tremble comme une feuille, sans pouvoir se contrôler, gémit de peur, puis tombe lui aussi, la main encore crispée sur son crâne. Ils sont trop mignons quand ils meurent, c'est adorable.